Witajcie w czwartej części poradnika Jak znienawidzić ludzkość, w której to znany alkoholik, satanista, iluminata, mason i ważny agent wszystkich innych organizacji Skyfan, wspierany przez armię 87 000 lordów, kontynuuje swą walkę z ludźmi, którzy odkryli prawdę o kosmicznym naleśniku, więc trzeba ich wszystkich zniszczyć. Tak, płaskoziemcy, czasy bezkarności dobiegły końca, bo zgadnijcie, co tutaj jedzie. Tak, zgadliście! To jedzie w pierdol... Kulturę też ma na niskim poziomie. Więc kontynuujemy sobie przyglądanie się tym wszystkim argumentom ludzi, którzy w XXI wieku zdołali w jakiś sposób przekonać samych siebie, że Ziemia jest płaska. Przypomnę formułę programu, bierzemy sobie po kolei każdy taki argument i chłodnym okiem mu się przyglądamy. Sprawdzamy, co z niego wynika. Czyli w zasadzie robimy dokładnie to, co powinni robić płaskoziemcy, ale no z jakiegoś powodu tego nie robią, więc musimy robić to za nich. Ta część znowu się niestety rozrosła niesamowicie, 19 stron scenariusza części 4 i 5, ale tym razem nagrałem to wszystko od razu, więc teraz 4, za tydzień 5 i to będzie koniec tej wesołej serii. A skąd tyle materiału? No stąd, że po prostu ja się nie mogę oprzeć tym wszystkim. One są tak fascynujące, te argumenty, i ja zaglądałem w takie miejsca, że wy sobie po prostu nie wyobrażacie, co ci ludzie potrafią wymyśleć. Zacznijmy może od tego, że płaskoziemcy uważają, że Antarktyda jest niedostępna, chroniona i nie da się tam wejść. Przypominam, że wierzą też, że tam właśnie kończy się dysk, jaki znają, więc jest tam albo ich kopuła, albo krawędź, albo że ten dysk ciągnie się dalej. No same niesamowite możliwości. Więc co robią płaskoziemcy, żeby zobaczyć te cuda? Absolutnie nic. Zamiast tam popłynąć i to sprawdzić, wmawiają sobie, że się nie da. Ktoś na YouTube powiedział im, że to niemożliwe, więc płaskoziemcy posłusznie zginają kark i się poddają. Gdzieś w tym samym czasie, gdy płaskoziemcy narzekają na internecie, jak bardzo nie wolno im pójść na Antarktydę, do brzegów tego kontynentu dobija kolejny statek z turystami. Corocznie Antarktydę odwiedza ich kilkadziesiąt tysięcy. Część dociera nawet na biegun. Niektórzy śmiałkowie decydują się też na wyprawy na własną rękę. I żadnego z tych ludzi nikt nie zatrzymuje. Nie ma żadnych patroli i nie ma żadnych blokad. Trzeba też jednak pamiętać, że cała Antarktyda jest rezerwatem, więc pewne ograniczenia istnieją. Płaskoziemcy jednak rozdmuchują ten temat i wyolbrzymiają go tak, by móc wmówić sobie, że w żaden sposób nie mogą się tam dostać. I tak usprawiedliwiają swoją niechęć do zdobycia dowodów. Kwestię ochrony tych obszarów reguluje Protokół o ochronie środowiska Traktatu Antarktycznego. Antarktydę uznaje się za rezerwat przyrody służący pokojowi i nauce. Traktat mówi też o nieprowadzeniu działań wojennych, zakazie górnictwa czy prób z bronią jądrową. Jest to po prostu unikatowe miejsce warte ochrony. Aby legalnie poruszać się po Antarktydzie, potrzebujemy stosownej akceptacji naszej wyprawy, którą załatwia albo organizator i my niczym nie musimy się martwić, albo robimy to sami, jeśli płyniemy na własną rękę. Otrzymanie takiej akceptacji nie jest wielkim problemem pod warunkiem, że nie mamy zamiaru zostawiać tam kontenera odpadów czy polować na pingwiny. I pod warunkiem, że wiemy, co robimy i nie trzeba będzie nas zaraz szukać po całym kontynencie w akcji ratunkowej za miliony dolarów. Ale przede wszystkim chodzi o ochronę unikatowego otoczenia. Organizatorzy muszą na przykład przedstawić, co zrobią z odpadami, co zrobią w wypadku wycieku paliwa, jaki wpływ na środowisko może mieć ich wyprawa itd. Płaskoziemcy wykorzystują te środki zaradcze jako argument, że nikt takich pozwoleń nie dostaje, co jest nieprawdą, bo dostaje je każdy, kto spełni określone warunki. Firmy wyprawowe, żeglarze czy inne osoby prywatne, które organizują taką ekspedycję na własną rękę, no jakoś są do tego zdolne. A takie osoby mają pewnie dużo mniejszą motywację niż płaskoziemcy, dla których to przecież powinna być najważniejsza sprawa w ich życiu. To nie, my nie pójdziemy, bo nam nie wolno. W każdym razie w Polsce takie zgody wydaje MSZ, a pierwsze kroki można skierować do Zakładu Biologii Antarktyki Polskiej Akademii Nauk. Do takich wypraw jeszcze wrócimy w części ostatniej, ale teraz jedźmy dalej.
Przypatrując się po raz pierwszy tym wszystkim filmom i sposobom, na jakie płaskoziemcy formułują swoje wnioski, można stwierdzić, że rzadko spotyka się osoby obdarzone taką spostrzegawczością, przenikliwością i zdolnością do analitycznego rozumu. Całkowity brak jakiejkolwiek wiedzy przyrodniczej, brak zdolności dostrzegania związków przyczynowych, brak wyobraźni przestrzennej, myślenie życzeniowe, niezdolność do analizy konsekwencji własnych pomysłów, niespójność tych pomysłów, ich wewnętrzna sprzeczność, utrzymywanie wiary pomimo znajomości dowodów podważających, głębokie błędy poznawcze, efekt Dunninga-Krugera, niezdolność do oceny jakości informacji, wybitna łatwowierność i podatność na manipulacje, niechęć do zdobywania dowodów, całkowicie nieadekwatne postrzeganie własnych zdolności intelektualnych, buta, pycha, ciągoty do banowania i cenzurowania rozmówców, irracjonalna niechęć do nauki, do ludzi posiadających specjalistyczną wiedzę, niechęć do jakichkolwiek instytucji naukowych i edukacyjnych, fałszowanie i fabrykowanie dowodów, mania na punkcie istnienia spisku sił zła. Ale głębszy problem polega na tym, że z płaskiej ziemi zaczęli tworzyć coś na kształt jakiegoś takiego przedziwnego, fanatycznego kultu religijnego i przestają już się nawet posługiwać jakimiś argumentami, a zaczynają posługiwać się dogmatami wiary, których nie sprawdzili, a w które święcie wierzą. Wszystkie gwiazdy, planety, Słońce i Księżyc to zjawiska bliskie i lokalne. Płaskoziemcy nie dostarczyli żadnych dowodów na bliskość tych obiektów. Istnieje zorganizowana sieć blokad, która nie pozwala nam pójść na Antarktydę. Płaskoziemcy nie dostarczyli żadnych dowodów na istnienie takich blokad. Czemu nie akceptujesz faktu, że Ziemia jest kulą? Bo ja nie wierzę w nic, co mi ktoś mówi. W nic! Tylko wszystko sam sprawdzam. No to czemu nie polecisz na tą Antarktydę? Bo na YouTube mi powiedzieli, że się nie da. Zaraz, ale przed chwilą powiedziałeś, że nie wierzysz w coś, co ci ktoś powie. Płaskoziemstwo nosi wiele cech fanatycznego kultu religijnego. Są tu wyznawane dogmaty, jest nienawiść wobec wrogów wiary, niechęć wobec nauki, odporność na argumenty. Płaskoziemcy są również przekonani o własnej wyjątkowości i przebudzeniu. Wyobrażają sobie, że mają przed sobą jakąś mesjańską misję obudzenia innych ludzi, którzy nie zaznali jeszcze tego oświecenia. Wyznawcy płaskiej ziemi tak głęboko wierzą w to, co mówią, że wręcz współczują reszcie ludzkości, że ta nadal wierzy w kulistość planety. Niedawno Elon Musk przetestował Falcona Heavy, wystrzeliwując w kierunku orbity Marsa swoją Teslę i lądując potem symetrycznie 2 stopniami bocznymi tej rakiety. Fenomenalne osiągnięcie inżynieryjne, niesamowity sukces setek najwyższej klasy specjalistów sektora kosmicznego, o średniej IQ pewnie niewiele niższej niż średnia ich wzrostu. Fikcja, grafika komputerowa, jesteśmy okłamywani, Ziemia jest płaska. Ale podobnie jak z całym podbojem kosmosu, ta niechęć fanatyków spiskowych jest jednak ogromnym komplementem dla sukcesów ludzkości. Bo lądowanie na Księżycu i wszystkie te niesamowite misje badawcze to są tak nadzwyczajne osiągnięcia, że aż znajdują się ludzie, którzy twierdzą, że to niemożliwe. No ale postanowiłem zerknąć, jakież to argumenty padną tym razem. Zaczyna się oczywiście standardową modlitwą, że wszystko to grafika komputerowa, a potem padają 2 konkrety. Opony powinny eksplodować, plastiki powinny się stopić w jonosferze. To najpierw te opony. Ciśnienie na poziomie morza wynosi około 1 bar. Manometr wskaże wtedy 0, bo mierzy ciśnienie względem ciśnienia atmosferycznego. W oponie mamy około 2 bary więcej. W próżni mamy prawdziwe 0 barów, więc kiedy wystrzelimy w kosmos oponę napompowaną na Ziemi do 2 barów, to różnica w kosmosie wyniesie 3 bary. Czy to wystarczy do rozerwania opony? Oczywiście, że nie. Opona bez problemu to wytrzyma i żeby się o tym przekonać, wystarczy pojechać na stację benzynową i napompować oponę do 3 barów. Otrzymacie wtedy taką samą różnicę ciśnień, jak przy oponie napompowanej do 2 barów, którą wystrzelimy w kosmos. Żadna eksplozja nie wystąpi. Ten pan tutaj wziął starą oponę i napompował ją do 11 barów, zanim eksplodowała. Płaskoziemcy mogli więc bardzo łatwo sprawdzić ten argument na stacji benzynowej, ale zamiast tego jak zwykle od razu zaczęli go bezmyślnie kopiować, a ich ukochane narzędzie badawcze, czyli chłopski rozum, po raz kolejny wyprowadziło ich w pole. Teraz niesamowite gorąco jonosfery. Temperatura bywa tam rzeczywiście wysoka. Płaskoziemcy mają jednak problem z tym, czym jest temperatura i wydaje im się, że posiada ją sama próżnia. Ale próżnia nie ma żadnej temperatury. Mają wyłącznie materia. Temperatura jest związana z ruchem cząsteczek z wewnętrzną średnią energią kinetyczną cząsteczek jakiegoś obiektu. Materia może też być bardzo rozrzedzona i nadal mieć wysoką temperaturę. Do metra sześciennego próżni możemy na przykład wsadzić 1000 jakichś cząsteczek i nadać im taką temperaturę, jak
jaka panuje na powierzchni Słońca. I będziemy mogli wsadzić tam dłoń i nic się nie stanie. Te 1000 cząsteczek nie będzie w stanie przekazać wystarczającej ilości energii do naszej dłoni, by ją zauważalnie uszkodzić. Cząsteczki w jonosferze mają wysoką temperaturę, ale jest ich zbyt mało, by mogły topić plastiki tego pojazdu. Kiedy napotykamy na coś dla nas niezrozumiałego, to zazwyczaj dostrzegamy swoją niewiedzę. To znaczy zauważamy, że brakuje nam wiedzy, żeby to wyjaśnić. I dzięki temu możemy podjąć działanie i poszukać odpowiedzi. Ale jeśli ktoś napotyka coś niezrozumiałego i nie widzi żadnego problemu ze swoją wiedzą i zamiast tego krzyczy, że to na pewno jakaś bzdura, albo wpycha tam jakieś swoje fantazje, to niestety coś jest grubo nie tak z jego zdolnością do uczenia się. A jak ktoś sobie jeszcze przy tym wyobraża, że jako kompletny laik jest tak samo kompetentny jak ci wszyscy wybitni astrofizycy czy inżynierowie kosmiczni i że on wręcz może ich pouczać albo śmiać się, że naukowcy z NASA no to nie wpadli na to, że w jonosferze jest wysoka temperatura, no to nie wiem, czy takiej osobie da się w ogóle pomóc. Skoro już tu jesteśmy, to chciałbym wspomnieć o satelitach, bo pewnie wam się wydaje, że wiecie, co to są satelity. No to chciałbym poinformować, że guzik wiecie. I ja proszę o materiał filmowy autorstwa pomocnika króla Sanjai, Miłara z Lehi. Tu Miłar z jasnej strony mocy. Dziś temat związany z płaską Ziemią, a dokładnie będziemy mówić o tak zwanych satelitach. Co oznacza sam wyraz satelity? Bo to ważne. Sat pochodzi od Saturna i od satanizmu. Sataniści są wyznawcami Saturna. Elity to są elity, władza. Cały wyraz satelity to są satanistyczne elity. I to by się zgadzało, bo rządzą nami elity satanistyczne. W ogóle to nie wiem, czy wiecie, ale król zaszczycił nas swoją królewską odpowiedzią na poprzedni film i nagrał odpowiedź. I nazwał mnie, zresztą zaraz wam pokażę. To proszę, nie nazywajcie się Polakami, tylko najwyżej sługami Tu diabła. cytuję poprzedni film. Ja poproszę o materiał. Zwycięstwo jest bliskie. Dzisiejszej nocy ziemia spłynie krwią. Zostałem Sarumanem, słuchajcie, Nie oszczędzajcie. zostałem Sarumanem, a wy zostaliście moimi orkami. Jest skromna, gdzieś około 10 000. Tak. Ale najważniejsza jest jakość. Ja stawiam na jakość, chociaż ilość też jest ważna. A to jest król. Król porównał się do Gandalfa i jego jasnej armii elfów. Natomiast my, kochani, i wy jesteście obrzydliwymi orkami i urukajami. Na wojnę. Moja jest skromna, gdzieś około... Oto zupełnie typowy przedstawiciel Towarzystwa Płaskiego Wykresu EEG. Możecie go pamiętać z poprzedniej części, kiedy to badał straszliwe zimno światła Księżyca. Hi, I'm Daryl, and I'm a realist, also known as a flat earther. Realist, flat earther. Nasz bohater jakiś czas temu zyskał prawdziwą sławę. 1 000 000 wyświetleń. Pozwoliło mu to rozwinąć skrzydła i jeździć w chwale na spotkania amerykańskich wiernych, którzy nawiasem mówiąc poszli w ślady bardziej doświadczonych sekt i zaczęli reklamować się na billboardach. Coś mi to przypomina. W każdym razie pan Mroźny Księżyc któregoś dnia stwierdził, że gdyby Ziemia była kulą, to samolot lecący nad Ziemią musiałby obniżać dziób, aby podążać za krzywizną planety. Omawialiśmy to w części pierwszej. Więc aby udowodnić brak takiego pochylania się, wsiadł do samolotu i mierzył jego lot poziomicą. No już, cisza. Zamknąć się! To naprawdę nie jest żart. On naprawdę to zrobił. Może wyjaśnijmy, że poziomica wykorzystuje zjawisko wyporności. Siła wyporu jest skierowana przeciwnie do siły ciężaru, a siła ciężaru jest skierowana ku środkowi planety, a nie w jakiś dół kosmosu. Nie ma dołu kosmosu! Dlatego nieważne jest, gdzie na planecie jesteśmy, bo poziomica wszędzie wskaże poziom, będąc prostopadle do siły ciężaru. A tak właśnie porusza się samolot, lecąc równolegle nad gruntem. No ale pan Mroźny Księżyc pojmuje zasadę działania poziomicy w taki, no nieco mniej ortodoksyjny sposób.
Mianowicie, że poziomica powinna wskazywać poziom tylko w jednym miejscu na rzekomej kuli, mianowicie tam, gdzie on mieszka. A im dalej odejdzie, skoro Ziemia jest kulą, no to przecież skos powinien być coraz większy. Więc jak odejdzie za bardzo, to zacznie się ześlizgiwać z planety, a potem spadnie do kosmosu. Realist, flat earther. Zaskakiwać może też to, że te twierdzenia, one w ogóle nie wywołują żadnego zażenowania u ludzi, którzy je wypowiadają. Widzimy publiczne pokazywanie twarzy i autentyczne zaangażowanie, a po zawartości całego kanału widzimy, że to nie jest trolling. Bo ci ludzie poświęcają temu całe lata życia, kręcą wielogodzinne filmy, jeżdżą na konwenty i spotkania, kupują i sprzedają książki. Na pytanie, dlaczego płaskoziemcy nie dostrzegają tego monumentalnego absurdu własnej postawy, ja odpowiedzi nie znam, choć się domyślam. W każdym razie to jest autentyczny screen z forum płaskoziemców, na którym omawiają mój film. Facet ma ogromny zasięg, a w całym filmie padają poważne zarzuty i dowody, że jesteśmy kłamcami i manipulantami, a wielu jego widzów tu zagląda i uważają nas za świrów, głupków i oszołomów, którzy są ignorantami i żyją w swoim chorym, hermetycznym świecie. Obawiam się, że płaskoziemcy nie potrafią sami siebie zdiagnozować. Nie dopuszczają nawet do siebie myśli, że ich zdolności poznawcze czy poziom wiedzy mogą być po prostu niewystarczające, by poradzić sobie z zagadnieniami, za jakie się biorą. Nie rozumieją rzeczywistości, która ich otacza, nie rozumieją praw przyrody, nie rozumieją skąd wiemy to, co wiemy i na czym się ta wiedza opiera. Butnie przedkładają własną niewiedzę nad tysiące lat kumulowania wiedzy naukowej całej ludzkości. Nie rozumieją wreszcie tego, że brak zrozumienia praw przyrody w żaden sposób nie czyni tych praw fałszywymi. Narkotyzując się spiskowymi wyziewami, tworzą więc własną, dużo prostszą fantazję, która zapewnia im poczucie bycia oświeconymi i przebudzonymi. I nigdy nie przyznają, że uwierzyli w najbardziej niedorzeczną i najprostszą do obalenia teorię spiskową, bo płaska Ziemia sprawia, że czują się wyjątkowi. W krótkim filmie o prawdzie i fałszu starałem się pokazać, jak łatwo jest manipulować nami, jeżeli nie mamy wiedzy w danym temacie, nie potrafimy rozpoznawać jakości informacji albo ulegamy ciężkim błędom poznawczym, w szczególności silnemu efektowi potwierdzenia. Manipulowanie taką osobą jest niestety niezwykle proste, a płaskoziemcy posuwają dokładnie te słabości do granic absurdu i dlatego nigdy nie są w stanie dostrzec, w jak banalny sposób są oszukiwani przez wszystkie te płaskoziemskie filmy. Kiedy ogląda się takie filmy, powstrzymując łzy śmiechu i czarnej rozpaczy nad losem ludzkości, a potem zagląda się w komentarze i widzi tam autentycznie zachwyconych płaskoziemców, którzy na przykład przez 2 godziny trwania takiego materiału nie byli w stanie ani razu dostrzec, jak gargantuiczne bzdury wygaduje autor takiego materiału, i oni mu jeszcze za to dziękują, no to ja naprawdę nie znam lepszego przykładu na to, że skrajna ignorancja tak bardzo odziera człowieka ze zdolności obrony przed fałszem, że można to bez cienia przesady określić upośledzeniem. Wspominałem o zjawisku trollingu, które również oczywiście istnieje. Istnieją całe trollowe płaskoziemskie grupki na Facebooku, ale my tu zajmujemy się tymi rdzennymi, autentycznymi wyznawcami płaskiej Ziemi, którzy naprawdę w to wierzą i którzy poświęcają temu całe lata swojego życia. Róbcie swój własny research. Oto jedno z najważniejszych przykazań wiary płaskoziemskiej. Takim researchem jest naturalnie patrzenie w YouTube'a, do czego obsesyjnie namawiają też innych. Płaskoziemcy są przekonani, że gdyby tylko inni ludzie obejrzeli te same filmy co oni, to na pewno także uwierzyliby, że Ziemia jest płaska. Wygląda to trochę tak, jakby uważali, że wszyscy inni ludzie myślą podobnie do nich, że są na podobnym poziomie intelektualnym. Więc wyobrażają sobie, że skoro jakiś film zdołał przekonać ich samych, no to powinien przekonać też wszystkich innych. A kiedy tak się nie dzieje i zamiast tego spotykają się ze śmiechem czy szyderstwami, bo ludzie potrafią obnażyć ich błędy, to płaskoziemcy uciekają w tłumaczenie sobie, że świat nie jest jeszcze gotowy, że jest zbyt zindoktrynowany i ślepy. No dobrze, teraz rakiety. Okazuje się, że rakiety nigdzie nie latają. No bo przecież nie mają gdzie. Kosmos jakiś sobie wymyślili. A z nim pojedziemy masonom. Hello? Hello, Mr. Elon Musk? Hi! I just called to say there's no space. What?
Why you laughing? Stop laughing, you Mason! I will crush you! Płaskoziemcy znaleźli na YouTubie taki oto film z rakietą i bardzo się podekscytowali, bo ten film ma udowadniać, że nastąpiło, słuchajcie, uderzenie rakiety w sklepienie nieba. I ja naprawdę chciałem to zobaczyć, że może teraz pokażą coś, co nie jest oszustwem albo skutkiem niewiedzy. No ale nie. Płaskoziemski oszust nazwał ten film uderzeniem rakiety w kopułę i oczywiście niczego takiego tu nie ma. Jest tylko nagłe spowolnienie ruchu obrotowego tej rakiety. Ale dlaczego ta rakieta nie rozwaliła się o kopułę? Czyżby kopuła nie była ze stali albo z cegieł? A spowolniła go dlatego, że zadziałał mechanizm przeciwobrotowy, o czym w innym materiale mówi sam jej właściciel. Górny stopień rakiety wyrzucił 2 sznurki z obciążeniami, co gwałtownie zmieniło moment pędu i rakieta zwolniła obrót. Podobnie jak wirujący łyżwiarz gwałtownie zwalnia obrót, gdy rozłoży szeroko ręce. Fragment tego elementu widać nawet w tej klatce. Przyczyna spowolnienia obrotu jest jednak tak naprawdę zupełnie nieistotna, bo płaskoziemcy tak uradowali się tym filmem, że zapomnieli już, że ich kopuła musi być przecież znacznie wyżej. Skoro Słońce krąży na wysokości 5000 km, to kopuła musi być jeszcze wyżej, tak? Ta rakieta poleciała na 115 km, a płaskoziemcy krzyczą z radości, że uderzyła w ich kopułę. Trochę zignorowali też inną rzecz, mianowicie to, że skoro dysk ma 40 000 km średnicy, a 115 km nad nim już jest sufit, no to wymaga trochę wyobraźni przestrzennej. To ja może pokażę paluchami. 40 000 km średnicy, dysk. I 115 km nad nim już w tej skali jest kopuła. To już nawet trudno jest nazwać jakąś kopułą, to jest jakiś niski sufit. I wy tam chcecie jeszcze wepchnąć 54-kilometrowe Słońce? Czy może Wszechświat znów zmienił swój kształt, bo zobaczyliście jakiś nowy film na YouTube? Niektórzy płaskoziemcy zaczęli powoli dostrzegać, w jak banalny sposób są rozjeżdżane te wszystkie ich argumenty, więc zaczęli tak ukradkiem zmieniać swoją narrację, no, że skoro ci wstrętni kularze tak się rozprawiają z tymi naszymi argumentami, no to może zrezygnujmy w ogóle z ich podawania i powiedzmy, że to są po prostu wielkie tajemnice natury i my tak naprawdę nie wiemy, jak to wszystko działa, my tylko wiemy, że Ziemia jest płaska. No, bardzo wygodna strategia, prawda? Skoro ktoś obala wszystkie nasze argumenty, no to po prostu zrezygnujmy z ich podawania, to ich nie obali. I to jest, obawiam się, kolejny krok do uczynienia z płaskiej Ziemi religii, gdzie nie potrzebujesz już żadnych argumentów, żeby ją podtrzymywać. Jednym z takich ciekawszych argumentów, które słyszałem, jest wysysanie atmosfery przez próżnię kosmosu. Płaskoziemcy uważają, że skoro Ziemia niby jest kulą zawieszoną w próżni kosmosu i nic nie chroni naszej atmosfery przed tą próżnią, no to przecież ta próżnia powinna wysysać atmosferę. No więc dlaczego tego nie robi? Wydaje mi się, że problem z tym błędem może polegać na tym, że właściwie chyba od dziecka jesteśmy przyzwyczajeni do takiej myśli, że próżnia zasysa. A tak nie jest. Próżnia nigdy niczego nie zasysa. Próżnia nie ma żadnej siły ssącej, bo jest niczym. Jest próżnią. Chodzi o to, że na Ziemi znajduje się gazowa atmosfera o masie 5 biliardów ton. Niby skąd to wiedzą? Atmosfera trzymająca się planety dzięki grawitacji i usiłująca wypełnić każde puste miejsce na Ziemi, na jakie natrafi. Jeżeli wytworzymy na Ziemi próżnię i zrobimy otwór, to usłyszymy, jak do pojemnika błyskawicznie wpada powietrze. Ale to nie próżnia zasysa cokolwiek. To sama atmosfera próbuje wepchać się do środka, bo jest tak ciężka, że potrafi nawet miażdżyć metalowe beczki, w których obniży się ciśnienie, bo atmosfera obok beczki znajduje słaby punkt, w którym jest w stanie bardziej się rozepchać. Kiedy zasysacie powietrze z plastikowej butelki, no to ona się gniecie. Ale gdyby to samo zrobić w kosmosie, gdzie nie ma ciśnienia na zewnątrz, to możemy wyssać całe powietrze z butelki, a butelka pozostanie nienaruszona. Trafiłem ostatnio na taki argument, no wyjątkowej klasy, nawet jak na płaskoziemców. Mianowicie bardzo długie rzeki, np. Nil, są tak długie, że przecież obejmują już spory fragment krzywizny planety. Więc jak to jest fragment planety i taka rzeka płynie sobie stąd tu, no to nie wiem, czy wy to widzicie, ale ta rzeka płynie pod górę, a przecież rzeki nie mogą płynąć pod górę, więc Ziemia musi być płaska. I
rozwiązanie waszego problemu, drodzy płaskoziemcy, no jest bardzo proste. To samobójstwo. No dobrze, spróbujmy to narysować. Rozważmy najpierw rzekę, która nie płynie. No, taki długi, wąski zbiornik. Teraz musimy sobie wyjaśnić, co to znaczy iść pod górę. No ja bardzo przepraszam, ale oglądają nas płaskoziemcy, którzy tym argumentem udowodnili, że nie wiedzą, co to znaczy iść pod górę. Więc iść pod górę znaczy oddalać się od środka masy planety. Iść w takim kierunku, że w tym układzie odniesienia jeden z wektorów składowych naszego ruchu, ten gruby czerwony, jest wektorem o zwrocie przeciwnym do zwrotu siły ciążenia. Innymi słowy, idąc pod górę walczymy z grawitacją. Teraz możemy wrócić do naszego zbiornika. Proszę zauważyć, że każdy punkt w dnie tego zbiornika jest dokładnie tak samo daleko od środka masy planety, jak wszystkie pozostałe punkty. Idąc wzdłuż niego, idziemy zawsze prostopadle do siły ciążenia. I nigdzie z nią nie walczymy. Koniec wyjaśnienia. To w takim razie dlaczego w ogóle rzeki płyną? Zapytał oburzony płaskoziemca. No może dlatego, że występują lokalne różnice wysokości gruntu i rzeka naprawdę spływa w dół. No, czyli znów wróciliśmy do tego, że płaskoziemcy sądzą, że jest jakiś dół kosmosu i można w niego spaść. Że woda powinna spływać w dół planety, a rzeka nie może płynąć pod górę planety. To jest w ogóle dodatkowo zabawne, bo płaskoziemcy często się oburzają, że oni nie są tacy nierozsądni, jak mówią te wszystkie memy o spadaniu do kosmosu, ale wystarczy ten problem przebrać w trochę inne szaty, jak w wypadku tej poziomicy albo tej rzeki i niestety wyłazi szydło z worka. Ale wróćmy do pana Murphy'ego, który mówi teraz o ruchu rakiet, że one wcale nie lecą tak prosto do góry, tylko podejrzanie zakręcają. I on mówi, że rozmawiał z naukowcami od rakietów i powiedzieli mu, że to tak nie działa, wie pan? Ale pan Murphy tak łatwo się nie da nabrać. No więc ta rakieta nie może lecieć pionowo w górę, bo się skończy paliwo i spadnie z powrotem, a być może słyszeliście, że w lotach kosmicznych to chodzi o to, żeby jednak nie spadła. Rakieta musi sobie nadać taką prędkość horyzontalną, żeby potem tempo jej spadania zrównało się z ucieczką krzywizny planety pod nią. Ten tajemniczy proces nazywamy orbitowaniem. A skoro rakieta dąży do wejścia na orbitę i krąży równolegle do gruntu pod nią, a ten grunt się zakrzywia, no bo wiecie, Ziemia jest kulą, to raczej spodziewamy się widocznego obniżania jej pozycji na niebie. Tylko że z tymi długimi ekspozycjami to jest jeszcze dodatkowa komplikacja, bo tutaj pojawia się też nasza stara znajoma perspektywa. Na tym zdjęciu rakieta się od nas oddala, więc będzie również pozornie obniżać się na niebie, a nie tylko faktycznie zachodzić za krzywiznę. Kolejna kwestia dotyczy ofiar katastrofy Challengera i ja już coś tam wspominałem w którejś poprzedniej części, że Murphy po prostu mówi, że oni nie zginęli. No i tym samym odbiera im zasługi, honor, kaleczy pamięć po bohaterach, mówiąc, że oni sobie spokojnie żyją nadal i są oszustami. No Murphy nie ma na to żadnych dowodów, a opiera się na wklejonych zdjęciach rodzeństwa astronautów lub przypadkowych podobnych ludzi o takim samym nazwisku i to już mu wystarcza. Dobrze słyszeliście? Płaskoziemscy oszuści wkleili tutaj zdjęcia rodzeństwa astronautów po to, by pozyskać kolejnych wiernych do swego płaskiego kościoła kłamców i nieuków. Dalej Murphy idzie za ciosem i mówi, że nie tylko nie było żadnych astronautów, ale też nie było żadnych wahadłowców, tylko jakieś puste atrapy latały. Mówi, że po odłączeniu tego wielkiego zbiornika wahadłowiec razem z nim był w locie suborbitalnym. I to jest prawda. Murphy twierdzi też jednak, że wahadłowiec nigdy nie wchodził na orbitę, bo przecież odłączał ten zbiornik, więc nie miał już paliwa. I to jest kłamstwo. Wahadłowiec po osiągnięciu apogeum uruchamiał drugi zestaw silników z własnym paliwem na pokładzie i wchodził na orbitę, a zbiornik spadał sam. To jest tył wahadłowca. Te trzy duże to główne silniki żrące paliwo ze zbiornika zewnętrznego, ale te tutaj mniejsze to jest zupełnie osobny system zaopatrzony we własne paliwo. Dzięki temu wahadłowiec mógł wykonać ostatni niewielki impuls, który nadawał mu prędkość orbitalną. Trafiłem ostatnio na takie zdjęcie, no więc znając płaskoziemskie upodobania do kłamstwa i fałszerstwa, postanowiłem to sprawdzić. Wrzuciłem to zdjęcie w Google'a i co my tu mamy? Nie, niemożliwe. Czyżby ten sam numer, co z tym fanatykiem religijnym, który dolepił księżyc? Niestety tak. Płaskoziemcy wzięli sobie to zdjęcie, dolepili dźwig, dolepili stację kosmiczną i wymazali kosmos. Przypominam, że to są ludzie, którzy w kółko powtarzają, że cały świat kłamie i fałszuje dowody. Naprawdę trudno mi już nawet znajdować właściwe określenia dla tych oszustów. Ktoś mógłby dojść teraz do wniosku, że większość płaskoziemców albo kłamie, albo powtarza kłamstwa innych. Że robi tak większość. Ale to nie jest prawda. Robi tak
Co najciekawsze jednak, płaskoziemscy twórcy tych wszystkich filmów oraz ich widzowie zdają się być zupełnie nieświadomi tego, że aktywnie tworzą i reprezentują chyba najbardziej zakłamany ruch fałszerzy rzeczywistości, jaki można obecnie spotkać w internecie. Bo ja naprawdę miałbym ogromny problem, żeby wskazać inną taką subkulturę, która miałaby światopogląd tak całkowicie zainfekowany kłamstwem, jak płaskoziemcy. Więc pojawia się pytanie, dlaczego oni tego nie dostrzegają? I wydaje mi się, że działa to tak, że dany twórca popełnia kilka albo kilkadziesiąt manipulacji, które mogą być nieświadome zupełnie, prawdopodobnie są, ale które wynikają z tych wszystkich cech, które wymieniliśmy na początku, i dodaje do tego jedno lub dwa małe tam kłamstewka świadome, wychodząc z założenia, że przecież on i tak ma rację, więc co za różnica. Potem następny taki twórca, tworząc własne materiały, posiłkuje się poprzednimi i znów nie jest w stanie wykryć zarówno własnych błędów, jak i tych poprzednich. No i tak postępują wszyscy ci twórcy, co w efekcie tworzy jakąś taką ogromną, chaotyczną mieszaninę kłamstw, błędów i manipulacji, która w ogóle napędza siebie samą i która nie podlega żadnym korektom wewnętrznym, a wszystkie zewnętrzne korekty są natychmiast odrzucane. No i tak to wygląda z zewnątrz. Natomiast od wewnątrz, z perspektywy członka takiej grupy, który nie potrafi dostrzec takich błędów, wszystko jest zupełnie w porządku i taka osoba autentycznie i szczerze zupełnie wierzy w to, że jest członkiem elitarnej grupy poszukiwaczy prawdy. I tu jest właśnie ten niesamowity paradoks, bo spróbujcie wyobrazić sobie jakąś najsmutniejszą karykaturę mediów, jakąś najczarniejszą klęskę systemu oświaty, najbardziej zakłamane i najbardziej niedorzeczne przekazy, jakie tylko uda wam się wymyślić. I nie zdołacie się nawet zbliżyć do poziomu, który prezentują YouTube'owe kanały ściekowe, którymi spływa tak zwana wiedza alternatywna. To są kanały, które całymi latami produkują tysiące szkodliwych, ociekających fałszem i nonsensem materiałów, z których żaden nie jest wart zapalenia jednego piksela na monitorze. Ale paradoksalnie niemal wszystkie takie kanały twierdzą, że są głosicielami prawdy w zakłamanym świecie. I takim wspólnym mianownikiem tych wszystkich kanałów jest antyintelektualizm, a wręcz wojna z nauką. I to jest zupełnie niesamowite, bo nauka wygenerowała całą cywilizację techniczną, włącznie z komputerami, których ci ludzie używają do produkcji filmów o tym, jak bardzo fałszywa jest nauka. No i mamy też internet dzięki nauce i mamy też niestety jego efekt uboczny, bo to nie jest tak, że ludzie podatni na tego typu historie wzięli się nagle znikąd, bo oni istnieli zawsze, tylko że 30 lat temu, kiedy nie było internetu, tak wyraźnie nikomu nie szkodzili, mogli tylko nagabywać co najwyżej członków swojej rodziny i znajomych i odurzać się książkami jakichś oszustów pokroju Danikena. No ale nastała era globalnej komunikacji. A wtedy spod grubego, ciemnego strupa, gdzie dotychczas się kryła, wylazła nagle i silniej niż kiedykolwiek wcześniej rozlała się po świecie, obrzydliwie cuchnąca, jątrząca czarną, toksyczną ropą, nieuleczalna gangrena ignorancji. Płaska ziemia, wklęsła ziemia, spiski, antyszczepionkowcy, negacjoniści klimatyczni, żerujący na ludzkich tragediach szarlatani, jasnowidze, dalej rozmaici pseudonaukowcy, kreacjonizm, fałszerstwa historii, negowanie faktów, antyewolucjonizm, altmedy, altnewsy, altwiedza, alternatywna rzeczywistość. Nonsense, nonsense, that's what we're terribly short of. Don't you love nonsense? To jest dosłownie świat jak po drugiej stronie lustra, gdzie wszystko wykoślawione jest fałszem i fantazjami. Na szczęście tego typu kanały są co jakiś czas demonetyzowane lub nawet usuwane, co oczywiście wywołuje krzyk o cenzurę w internecie, bo ich autorzy są święcie przekonani, że to oni są tymi dobrymi i żaden z nich nie zdaje sobie sprawy, że jest rozpowszechniającym kłamstwa społecznym szkodnikiem. Przeglądając rozmaite dyskusje na temat wyznawców płaskiej ziemi, trafiałem nawet na zupełnie poważne rozmowy o tym, czy nie należałoby po prostu traktować płaskoziemców jak ludzi chorych psychicznie i w taki sposób do nich podchodzić, bo na pierwszy rzut oka wydaje się, że płaskoziemcy po prostu nie mają wiedzy, że nie zetknęli się z wyjaśnieniami wszystkich tych błędów, które popełniają. Ale to jest powierzchowna obserwacja.
Bo to nie z wiedzą płaskoziemców jest największy problem, tylko z samym procesem rozumowania. Umysł osoby, która wierzy w to, że Ziemia jest płaska, funkcjonuje tak, jakby obszar odpowiedzialny za krytyczne rozumowanie dosłownie przestawał działać w momencie, w którym jakaś informacja dotyczy wiary płaskoziemskiej i jej obrony. I zwykłe pokazywanie, że się mylą, po prostu nie działa. Obojętnie jak twardych dowodów się użyje, płaskoziemcy będą nadal powtarzać te same wyuczone na YouTubie frazesy, że woda szuka poziomu, że zdjęcia sfałszowane, że nie ma żadnej krzywizny, że próżnia powinna wyssać atmosferę itd. Kolejny argument wynika z nierozpoznawania jakości źródeł. Płaskoziemcy zobaczą na przykład gdzieś w internecie taką infografikę, no i oczywiście natychmiast w nią uwierzą, że tak wyglądałaby Ziemia, gdyby usunąć z niej wodę, więc ci naiwni kularze to nawet sami nie wiedzą, jak ich planeta wygląda. To może taka ciekawostka, gdyby całą planetę zmniejszyć do rozmiarów takiej szklanej kuli wielkości piłki tenisowej i usunąć z niej wodę, to nigdzie w żadnym miejscu żadnych nierówności byśmy nie spostrzegli w ogóle, nawet spłaszczenia biegunowego. Byłaby to dla nas perfekcyjna kula. Jakbyśmy sobie przejechali palcem przez Himalaje, to wyczulibyśmy to jako ledwo wyczuwalną zmianę faktury na tym szkle. Żeby przejrzeć fałsz tej grafiki, wystarczyło zmieścić w umyśle dwie zmienne jednocześnie: rozmiar planety i głębokość oceanów. Płaskoziemcy mają też pewien niewielki problem ze znaczeniem słowa dowód, to znaczy po prostu nie wiedzą, co to słowo znaczy i jakie kryteria musi spełnić coś, żeby być dowodem, i dlatego YouTube pełen jest filmów pod tytułem 100% proof! Absolute proof! 1000% proof! Irrefutable proof! Undeniable proof! Look who's stupid now! 100% proof! Te filmy zawierają dokładnie takiej samej jakości informacje jak te pana Murphy'ego, a każdy kolejny taki film jest gorszy od poprzedniego i to niezależnie od kolejności, w której je oglądacie. Ten film nazywa się Najprostszy, niepodważalny dowód płaskości Ziemi. Simplest, irrefutable, flat earth proof. Starszy pan mówi na wstępie, że ma stopień naukowy w matematyce, że jest prawnikiem i wygrał mnóstwo ważnych spraw oraz, że nie jest głupcem. I am not a fool. Niepodważalnym dowodem płaskości Ziemi jest to, że jak samolot leci na kuli na wschód czy zachód, no to niby wszystko jest w porządku. Ale jak leci od bieguna do bieguna, to na końcu on jest do góry nogami. Just flew down here. You're upside down. You cannot refute that. Your airplane is upside down and your head is facing down. That's the simplest, irrefutable, flat earth proof. A więc człowiek, który nazywa siebie matematykiem, nie tylko nie słyszał nigdy o grawitacji, nie wie, gdzie jest góra i dół na planecie, ale też nie rozumie, czym jest kula, mimo że właśnie jej dotyka i wydaje mu się, że kula wzdłuż równika w jakiś sposób różni się od kuli wzdłuż południka. Pomyślicie sobie może, że to jest niemożliwe. To jest na pewno troll, ale szybki rzut oka na jego kanał wystarczy, żeby stwierdzić, że mamy tu płaskoziemcę frakcji religijnej, który w innym filmie pokazuje rozogniskowanie obrazu gwiazdy, który się wtedy sztucznie powiększa. I on pisze, że to niemożliwe, żeby tak wyglądała gwiazda, która jest rzekomo tak daleko. No przecież patrzcie, jaka duża! Po czym, aby potwierdzić własne słowa, zaczyna cytować jakieś wersety z Biblii. I am not a fool. Nasza wycieczka na dno tego piekła absurdu i kłamstw jest już prawie na samym dole, ale zjedziemy jeszcze niżej. Niestety tylko na chwilę, bo to już jest zbyt niebezpieczne. Na poziomie, na który się udajemy, każdy argument jest jak wypalający oczy i uszy wodospad lawy. Jest jak gwiazda śmierci strzelająca promieniem mentalnego zniedołężnienia. Jest jak supernowa nonsensu. To jest pień drzewa. To znaczy tak powie ktoś, kto nie zna tajemnej prawdy, bo to nie jest pień drzewa. Drzewa nie istnieją. Na całym dysku Ziemi nie ma ani jednego drzewa. To, co tu widzicie, to są nędzne chwasty, a to jest prawdziwy pień drzewa. To są skamieniałe pnie prawdziwych drzew.
Były to giganty wysokości 100 kilometrów, które łączyły ziemię z niebem i aniołami, ale zostały ścięte przez złe siły, żeby nas odciąć od nieba i żeby spadł poziom tlenu, co zmieniło nasze DNA, a wtedy staliśmy się głupsi i daliśmy się oszukać, że Ziemia jest kulą. Na świecie nie ma żadnych gór. To wszystko skamieniałe pozostałości po drzewach, wyrwanych albo ściętych przez tajemne, złe siły. O, to mam taki doskonały przykład tej niesamowitej analogii. Proszę bardzo. Wy po prostu nie łapiecie tej logiki. To jest podobne do góry, prawda? No więc góry to też drzewa. No to, czy to trzeba tłumaczyć więcej? Za tydzień część ostatnia. Do widzenia.